Nyob zoo ntawm no ces kuv rov qab muab kuv cov rooj cov taug no coj los tu cia. Vim tias paug paug pluas plav li lawm ces ntau ntau thiab sib tshooj, es cua hlob hlob ces lub caij no muaj pluas plav ntau ntau li thiab. Tsis tau ob peb xyoos no tsis tau zaum tsis tau muab coj los siv li ces rooj taug paug paug tas zog. Kuv muab coj los thau ib lub zus no ntxuav xab npum thiab, muab rov qab tu zoo cia thiab, thaum twg yuav zaum los thiaj li tsis paug paug av heev na, paug av tiag tiag li na. Nyob hauv tsev xwb tab sis cua hlob hlob ces plua tshauv ya ya los paug kawg. Ntawm no ces tshuav ib co nyob hauv tsev ntxiv. Me ntxawm puas tau tas? Tas los rov qab mus nqa kom tag tuaj, sau cov hauv tsev peb muab los thau zaum mus nqa tuaj tib si. Ntau ntau li na, muab ntxuav. Cov rooj li ntawm no mas ib nyuag khov zog, cov xiav xiav no ces tawg tiag tiag li na. Yog tseem muaj noj muaj haus tas li, txhob muab teem teem cia mas ntshe twb tawg tas ntau lawm na. Vim tias ib sij, yog tag los ib sij ua noj ua haus ib lwm ces rooj tog ces yeej tawg tas li xwb. Los mus rau tsam no ces kuv thaij me ntsis kuv ntxuav rooj tog rau peb saib os. Tshuav cov rooj rau mov thiab nqa tuaj. Ces los peb saib ntxuav rooj ntxuav tog. Yog tsis ntxuav ces paug plua av ntau ntau ces tsam mus thua tuaj ces yus ho muaj muaj tub muaj muaj ntxhais ces lawv ho yuav zaum, lawv ho yuav tias zaum rooj tog ces laj laj ntxuav thiab. Xyoo puav ces yog muaj noj muaj haus es kuv tus tub kawm tiav tag ces nws rov qab muaj phooj muaj ywg coob coob ces rooj tog rov qab dam pawg lug thiab. Rov qab tau rooj tog ntxiv na, npaum no mas muaj noj muaj haus twb tsis tau txog. Cov rooj no ces nkig nkig tag zog li os, cov tuag yas no. Rooj siv hauv vaj hauv tsev ces, yog siv hauv vaj hauv tsev ces kuj yuav cov no coj los siv siv. Ua lawm los mam li ho yuav dua ho. Yog yus xauj ces lawv muaj tib co rooj zoo zoo nkauj xwb na, tib co rooj khov lawm xwb. Cov no ces tib co yas kig kig. ຖືລົງເລີຍ. ເປື້ອນເລີຍ ໂອ້ ຝົນໜາວ ຝົນໜາວ. Ua nas mas ntau tiag li ntawd. Nas mas tuaj. Quav rau tej nroog tas. Nej lawv los dua peb lub xwm kab, lawv dua peb lub xwm kab, kuv thaij lawv dua peb lub xwm kab mas tub koj lawv loj tiag lawv mob. Kuv lub xov tooj tshua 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 cov cov neeg vauv dev no na. Tshua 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 xov tooj los lawv puas tsav puas yam. Cov neeg yeeb ncuab no mas, kuv tej rooj tawg no mas lawv los muab sib faib ib leeg ib nrab na. Yus tej rooj tawg no yog yus li, yus niag tug los lawv xav tuaj txeeb ces lawv txeeb kom muab sib faib rau lawv no na. Cas lawv ho tsis tuaj thauj lawv li, txawm cia kuv rov qab laib ntxuav dua thiab ne. Lawv tsis cia kuv ntxuav lawv cov no thiab ne. Kuv muab tshem rau txog tom no. Yus yog niam tsev ces lawv tseem muab yus nrauj npaum cas muab yus tsim txom npaum cas los yus tsis khiav li na. Ib txhia tias, cas koj mus nyob rau qhov twg es peb yeej xav tias koj yeej nyob tsis tau koj lub tsev lawm no, koj nyob tau. Tias nyob tau koj a, leej twg tsis yuav kuv es leej twg khiav xwb no mas lawv mas luag. Nej xav kom es kuv khiav tau mas nej yuav tsum cia wb ib niam txiv mas wb hais wb os mas kuv thiaj khiav tau os. Tsis no leej twg tseem muab wb ib niam txiv no lub neej sib txeeb no xwb mas wb khiav tsis tau los, kuv khiav tsis tau los. Ob leeg ntxuav no nyob tag sai. Puav na los puav na. Koj tseem tias kuv muab ntxuav na. Tais neeg no, kuv tseg ntev xyoo thiab mas lwj tas lawm. Muab tso tav toj cov sib. Ib tug no tshem rau tus ntej. Ntxuav tas yog muab swb deb deb tau. Ntxuav hauv li no ntawd siv ob peb hnub ces rov qab qias neeg tag li tias. Soj, peb ntxuav kawg thaum twg xwb ne, cov tog no na. Ntawd. 12 xyoo 2023 cia no yom. Twb tau ob xyoo mas tag no, tag no. Thaum ntawd Ntxuam Yeeb lawv tuaj qiv, lawv kom kuv thauj mus ua noj tim lawv na, kuv thauj mus ua noj tim lawv tag ces kuv coj los txog ces kuv muab ntxuav tag ces peb tseem muaj teeb meem lawm thiab ces cov niag dab tsi na, niaj hnub tsis teeb meem rau kuv ces thiaj tsis tau ntxuav cov rooj tag no, tsis tau siv cov rooj tag no los lawm. Siv no mas yus tug ces cia yus siv, yus tsis tau ces koj mas haj yam puab li lauj. Tag kis noob kom mus tos noob na. Tag kis ces mus tos, tag kis koj mus tos. Puag ta cas puag ta tsis nco qab mus saib nws cov nyiaj hli puag ta. Nws twb tias kom mus nqa ne, tsis tau mus nqa nws cov nyiaj na. Ua yog tag kis neb vas xaum las. Ua yog tas, hnub no vas xuv ces lawv yeej mus li os. Tsuag moos na. 3 moos 4. Ha? Ua, cia nqa no. Cas puag ta kuv tsis nco qab mus nqa. Koj ntxuav no kuv pais seb puas laib os. Seb puas tau. 3 moos thiab lawv twb laub kas tas ne. Ib dub ntag. Koj ces, koj ces. ວັນທີເທົ່າໃດ ເຂົາແທງຊື່ຕິ ທີ່ນີ້ອ້ອມໄປຢູ່ທີສາມພຸ້ນນະ. ເອີ ກໍເອົາໄປຢູ່ໃນບ່ອນລາງ ຕົວທີ່ເນື້ອກໍໃຫ້ໄປ. Thaub Xoj Neeb mus tuaj nqa nws cov nyiaj hli. ເຮັດແລ້ວ ຊ່ອງນ້ອງໄປເຂົາແລ້ວໝົດເລີຍ ພາສາອັງກິດນະ ເຂົາແລ້ວໝົດເລີຍນະ. ຂອງອັນທ້າວເຈລີກໍໄດ້ ເຂົາ ທ້າວເຈລີ. ໄດ້ນຳດຽວນີ້ແຫຼະ ມີແຕ່ໃຫ້ເຊັນ. ເອີ ເຊັນແລ້ວເອົານຳກັນ ມື້ອື່ນລະໄປຕົ້ນ. ເອີ ຊິໄປຕົ້ນມື້ອື່ນ ໄປຕົ້ນມື້ນີ້. ມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນແລ້ວເຂົາຈຶ່ງໃຫ້ອອກມາ. ເອີ ມື້ນີ້ແຫຼະເຂົາມີງານຢູ່ໂຮງຮຽນ. ເອີ ມື້ນີ້ເຂົາມີງານຢູ່ໂຮງຮຽນ ເຂົາເຊີນຄືເຮົາມາຟັງ. ວັນເສົາລະມາ ວັນທິດລະກໍກັບຄືນ. ຄຸຍນ້ຳມັນ ມັນແມ່ນກໍ ນ້ຳມັນກໍບໍ່ມີ ຍັງມາຮັບເງິນເດືອນໄປໃສ່ນ້ຳມັນ. ຄັນນັ້ນແລ້ວບໍ່ໄປ ບໍ່ມີວຽກແລ້ວພວກເຂົາມາ ຄັນນັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າເຂົາຂີ່ລົດອັນເມທ່າໂຈກ ຫຼືວ່າເມືອງຄຳໃນເມືອງກໍໄດ້. ເອີ ເຂົາວ່າ ເອີ ເຂົາຂີ່ລົດແມ່ ເຂົາກໍບໍ່ຢາກຂີ່ລົດແມ່. ເອົ້າ ມັນບໍ່ມີນ້ຳມັນລົດກໍ ແມ່ນກໍ ອາທິດຜ່ານມານີ້ເຮົາບໍ່ມີນ້ຳມັນລົດແລ້ວ ເຮົາບໍ່ໄປຕ້ອນ. ເອີ ຄັນບໍ່ຈຳເປັນແທ້ກໍພວກເຂົາມາ. ບໍ່ຈຳເປັນແລ້ວບໍ່ມາ. ບິກເນີ ຄິດວ່າຈະມາບໍ່ທັນລະ ເກືອບບໍ່ທັນ ເນາະ. ບໍ່ມາແລ້ວ ເພາະວ່ານອນມາເພັດໂທຫາແລ້ວກໍແລ່ນມາໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໄປເຮົາມານີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວບໍ່ສວຍແລ້ວ ເພາະລູກໄດ້ໄປເສັງນັກຮຽນເກັ່ງຫັ້ນ. ແຖວໂຊນນີ້ໝໍອັນນີ້. ຂຽນຊື່ລາວເລີຍເນາະ. ຂຽນຊື່ລາວກໍໄດ້ ຂຽນຊື່ເຈົ້າບໍ່ ເຈົ້າຜູ້ເຊັນ. ເສື້ອຂຽວໆນີ້ຂອງໄອ້ລຸງແລ້ວເນາະ. ເອົາ ກໍບໍ່ຮູ້ແຫຼະ ສາວກໍຈີນ້ອຍເຈີແລ້ວ ໄອ້ຕູ້ເຂົາໄດ້ນະ. ທ້າວເຈລີນີ້ກໍຢູ່ນີ້ເນາະ. ເສັງຄ່ານັກຮຽນຕິເນຍ. ມີຄ່ານັກຮຽນ ອີອອມໄດ້ເກດ A ເດ້ ອີອອມນະ. ມັນກໍມີເກດ A ເກດ B ເກດ C ເດ້. ເອົາແລ້ວ ເອົາແລ້ວ ຖືວ່າແມ່ນ ຫຼືວ່າຫວານຕົວະ ແລ້ວກໍລູກ ເທື່ອແລກວ່າເຂົ້າຫວຍ ເທື່ອນີ້ກໍວ່າເຂົ້າຫວຍ ແລ້ວກໍໄປລູກລາວນີ້ມັນຫຼາຍນະ. ແຕ່ວ່າຄັນແມ່ນເຂົ້າຫວຍແລ້ວ 900,000 ໃຫ້ລູກ. ເຫຼືອຫາກະຮອດເມື່ອກີ້ນີ້. ເອົ້າ ຄືວ່າບໍ່ເຫັນຊື່ທ້າວເຈລີ? ທ້າວເຈລີ ນີ້ບໍ່ເຈລີ? ນີ້ ນີ້ ເຈລີ ຢົງໄກ່ ໂອ້ ແມ່ນເນາະ. ເອົາເຂົ້າລົງມາຕົວນັ້ນ. ໃຊ່ໄໝ? ນ້ອງກໍວ່າຈະບໍ່ມາແລ້ວ ຂານີ້ນີ້. ເກືອບມາບໍ່ທັນ ຍັງໄປເບິ່ງນັກຮຽນນະ. ລູກສາວເສັງ ເດືອນເພື່ອໄດ້ກິນໂຮງຮຽນທີ່ລຸຍບໍ່? ເຂົາກໍວ່າຊິ ຊິໄດ້ຜັກບຸນຫວາ? ໄດ້ຜັກບຸນບໍ່? ປີໃໝ່ນີ້ຫວາ? ຜັກບຸນບໍ່? ນັກຮຽນໄດ້ວ່າຊິໄດ້ຜັກບຸນ. ເອົາເຈ້ຍມາຂຽນຊື່ໃຫ້ເລີຍ. ເຈ້ຍເພິ່ນຂຽນໃຫ້ດູ ຂຽນຊື່ນັ້ນ ຂຽນຊື່ອັນເງິນນີ້ນະ. ເຈົ້າຄືບໍ່ຖ່າຍອັນຮູບນີ້ເລີຍ. ເນາະເນີ nqa laib nyiaj lawm ces yuav nqa pais tsev, nqa pais yuav khoom rau cov me nyuam noj noj xwb os. Thaum twg nws mam li tsav laib nws txiv lub tsheb no nws mam li txim txiaj. Kuv ntshai ntshai ib tug tub txim txiaj kawg li os. Pais tsev lauj, pais yuav pais rau roj tsheb ces tag kis yuav pais tos nws tom hooj hias thiab. Rau roj tsheb tsis muaj neeg lawm na, npaj no ces rau tsheb na. ໄດ້ຈັກລິດລະ? ໄດ້ 9 ລິດປາຍໜຶ່ງ. Hnub no ces rau roj tsis muaj leej twg rau lawm. Leej twg xav rau roj tsheb ces tuaj lawm, nej cov me neeg tu siab tsis tau roj tsheb niam tuaj zov tsheej ob peb hnub na. Hnub no ces roj tsheb ntau ntau, paj nab mas npawg hab na. ໄດ້ນ້ຳມັນຫຼາຍບໍ່ຫຼາຍ ເອບໍ່ເອນີ້ແລ້ວ. Rau roj tsheb ces tsis nyuaj lawm na, hnub ib mas tau ob lub hlis dhau los mas nyuaj siab kawg nkaus li na. No ces pais tos kuv tus me tub ntxawg thiab. Cas yuav laj nqis mus tos luaj thiab lauj. ເທົ່າໃດ? ຈ້ອງຕິດຕິ ໂອ້ ຄົນຍັງໜາກໍລົດຊ້າ ໄປໂລດ. ໃສ່ເຂົ້າຢູ່ເຕີ Mus kawm ntawv xwb los nws le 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 tsho tau tshooj hnab tsho li os. Pab qhib tsheb. Bye bye ha. No ces niaj hnub tuaj tos niaj hnub tuaj xa, tuaj xa xa nyuam mus kawm ntawv mas. Hnub no yog hnub vas xuv lawm na. Kam npab yog pais tsev mas. Ntsia tsheb. Los ntsia tsheb las. ເຂົາຢູ່ໝວກກັບບ້ານ ເອົາກະຕ່າໄວ້ທາງຫຼັງ. Koj rooj rau lawm? Koj puas noj pob kws? Ha? Hais tias kuv puas yog koj me no? Yog kawg. Los, xov khuv tias kuv puas yog koj me no, koj tias yog kawg no los? Noj pob kws tso. Koj noj yam loj yom.